Pernah dengar istilah malam Jumat sunnah Rasul? Atau istilah lain misalkan matè Yahudi? Nah, biyasana lakona dhâ-ngodâna. Bilâ la malem Jumat, sè anyama Facebook, Twitter, wuh, rammè. Malam matè'è Yahudi, malam sunnah Rasul, dan bla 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 bla. Pertanyaannya, apa betul, apa benar Rasulullah menganjurkan orèng lakè binè malem Jumat aghâbây ana'? Nah, kita harus tahu jawabannya. Bâdâ sèttong kètab nyamana Al-Fiqhul Islam wa Adillatuhu, sè ngarang Syekh Wahbah Zuhaili, ulama Hanafiyah. Baru dâpa' omor beberapa tahun yang lalu. È dâlem kètab jâ ètolès, bâdâ tolèsan sanèka monyèna. "Wa laisa fis sunnati istihbabul jima'i fi layalin muayyanah, kal isnain awil jum'ah. Wa minal ulama'i man istahabbal jima'a yaumal jum'ah." Mon èmadhurraghi, sobung pakonan dâri Rasulullah untuk lakè binè ka'dinto aghâbây ana' è malem Jumat, sobung. Otabâ ajima' na kasarra è malem Jumat, sobung. Coma, "Wa minal ulama'i man istahabbal jima'a yaumal jum'ah." Coma bâdâ sabâgiyân ulama sè nganggep, napa ghi, bhâghus manabi melakukan aktivitas lakè binè è malem Jumat. Jadi, berdasarkan keterangan ka'dinto, manabi ètanya'aghi, bâdâ dalilla malam sunnah Rasul malem Jumat, sobung. Sobung. Coma bâdâ sebagian ulama yang menyatakan bahwa aktivitas jima' è malem Jumat memang pahalanya lebih besar. Apa pertimbangannya? Salah satunya adalah malem Jumat ka'dinto merupakan sayyidul ayyam. Ngalakonè ibadah è arè Jumat otabâ malem Jumat ka'dinto ghânjhârra lebbi rajâ. Nah, jima' lakè binè termasuk bagian dari ibadah. Mangkana lebbi bhâghus èlakonè è malem Jumat. Pertimbangannya seperti itu. Manabi asar secara langsung dari Rasulullah, apalagi neng, napa, nas Quran, sobung. Itu yang pertama. Yang kedua, bâdâ kètab laèn terkenal gitu. Nyamana kètabbhâ Uqudul Lujain. Bagian sè la marè abinè, apal. Ènèka jhughân èterrangaghi jâ' bahwa orèng binè' nèka jangankan sampè' aladhinè lakèna, ghun ngabâs mowana sè lakè' tersenyum, wuh, la sanapa dhusana èsapora nèka. Terros ngombâ kalambhina lakè, sarongnga lakè, koccana lakè, tong-sèttongnga nèka ghânjhârra 2000. Kocca 2000, kalambhi 2000, la bârâmpa la? 4000. Sarong, la 6000. La mon salebbâr, nah, sè larangan polè. Arapa? Pusat kotoran. Jadi, aladhinè lakè, baik è lowar arè Jumat bân malem Jumat, otabâ è malem Jumat sakalè, padâ bhâghus, lebbi-lebbi è malem Jumat. Dhâddhi, dhâ' nè'-binè' arè Jumat pabânnya' bâ-kombâ, abâ-kombâ angghuyyâna lakèna. Sarè. Salebbârrâ lakèna sè tor-kotor sarè. Jhân bânnya' ghânjhârra. Pon. Sè nomer tello', sè terakhir, daripada nè'-binè' nèka asabbhâ ka tatangghâ, agosip, arasanan, lakona orèng èjâgâ, rumah tanggana orèng èghâbây, apa nyamana, sarabân bân arè. Alè'-sellè' sakampong ècapo' kabbhi, mending sampèyan, Bu, nennengngè compo'na bhâi. Bu-kembuk sè la andi' lakè, nennengngè romana bhâi. Teppa' olok sè lakè'. "Maso', Ka'." "Arapa?" "Ko' nyèyoma Hajar Aswad." Bâdâ dhâbuwân sanèka dâri Rasulullah. Orèng binè' sè nyèyom ka lakèna kaadâ' padâ bi' nyèyom Hajar Aswad. Hajar Aswad è Mekka. Empèyan mon kèng andi' pèssè 500.000, jhâ' ka Mekka, empèyan abâlighân Pasuruan. Ta' kèra dâpa'. Daripada u-jhâu ka Mekka, Hajar Aswad bâdâ è Mekka, bâdâ è Ka'bah. Sampèyan andi' Hajar Aswad dhibi', lalakonè bân arè. Ghu'-ghângghu' è lem kamarra. Daripada agosip. Iya kan? Nah, walhasil mulai saat ini, mon sampèyan astatus samalem Jumat, malam sunnah Rasul, jhâ' pas langsung terbayang ka bab kamar malolo. Patertib. Pa-napa nèka patertib. Maksodda dâ'remma? Mon malem Jum'at asunnah Rasul, palengkap sakalè. Pertama, maca Qur'an pabânnya'. Solat jema'ana, solawaddhâ pabânnya'. Bilâ la kol 12, kol 1.30, maso' ka kamar. Malam sunnah Rasul sè terakhir, iyâ. Sè sunnah Rasul pas ngala' man-nyamana malolo. Ngala' mon teppa'na alako è kamar malolo. Mungkin sapa tahu. Jadi itu ya, teman-teman se-FC. Mudah-mudahan manfaat, malè ta' bânnya' pertanyaan malolo bân malem Jum'at atanya, "Apa dalilla malam sunnah Rasul?" Nah, kebetulan kita andi' lagu yang memang membahas tentang itu. Judul laguna Matè'è Yahudi. Mari kita simak. Ngomba kocca 2.000, asa-sassa 4.000, namba salebbâr bi' sarong, tello' kembhâr akattong. Dhep-keddhebbhân ka lakè, bi'-tobi'ân ka pèpè, padhândhânna parapi, kalambhina pas seksi, arèyanna pas bâgi. Polong tèdung malem Jum'at, jima' matè'è Yahudi, ayu mamro'a khadamat, ghânjhârra padâ so hajji. Samalem ngala' du kalè, cara halal ngombâr syahwat, nyèyom ka adâ' ka lakè, padâ nyèyom Hajar Aswad, nyeddhing Ka'bah cè' jhâuna, biaya rajâ cè' larangnga, nyeddhing lakè nyaman neggu', nyèyom pèpè langsung serghu'. Ngomba kocca 2.000, asa-sassa 4.000, namba salebbâr bi' sarong, tello' kembhâr akattong. Dhep-keddhebbhân ka lakè, bi'-tobi'ân ka pèpè, padhândhânna parapi, kalambhina pas seksi, arèyanna pas bâgi. Salèng mèsem pon ghânjhârân, sampè' ojhân cè' lessona, dhusa angos aghâghârân, ngalto' digrigi sokona. Atahajjud malem tangè, males sengka berrâ' malarat, atahannyot lakè binè, insyaallah kabbhi bakat. Alè'-sellè' ka tatangghâ, alè'-palè' mowang abbhâ, ghi' bhâghusân è romana, ju-tinjuwân bân lakèna. Ngomba kocca 2.000, asa-sassa 4.000, namba salebbâr bi' sarong, tello' kembhâr akattong. Dhep-keddhebbhân ka lakè, bi'-tobi'ân ka pèpè, padhândhânna parapi, kalambhina pas seksi, arèyanna pas bâgi. Malem Jum'at, malem Jum'at. Matè Yahudi kana'.